Hello children, today we are going to learn parts of bird and parts of plant. So let's start with parts of bird. B-E-A-K, beak. Beak means chonch. H-E-A-D, head. Head means sir. E-Y-E-S, eyes. Eyes means आंखें. W-I-N-G, wing. Wing means पंख. F-E-A-T-H-E-R, feather. Feather means भी पंख होता है. T-A-I-L, tail. Tail means पूंछ. L-E-G, leg. Leg means tongue. F-O-O-T, foot. Foot means पैर. चलिए let's start with parts of plant. F-L-O-W-E-R, flower. B-R-A-N-C-H, branch. Branch means शाखाएं या शाखा. L-E-A-F, leaf. Leaf means पत्तियां या पत्ती. F-R-U-I-T, fruits. Fruit means फल. B-U-D, bud. Bud means कली. R-O-O-T, root. Root means जड़. So children, I hope you like it. आप सब बच्चे इसे पढ़ेंगे, इसे रिवाइज करेंगे और इसे अपनी रफ कॉपी में लिखने की प्रैक्टिस करेंगे. ठीक है, चलिए हैव अ नाइस डे. ठंड बहुत ज़्यादा है बच्चे, सब बच्चे अपना ध्यान रखें. पैरों में सॉक्स हो, सर पे कैप हो और 2-2 3-3 जर्सियाँ पहन लो. ठीक है, ओके बाय. कीप वॉचिंग मी. थैंक यू बच्चा.